foi mai ia te matolo fanau mato o mai o mato takwa ila o fio le nei tula le afiafi ia famanuina lo sua falana pa ia a fio mai o le nei mea le tua ia famanuina lo mato salina le tua. Holy Spirit, we pray that you will come and that you will bless our hearts, Father God. Let everything that we do here today bring glory and honor to your name. Jesus, we love you. Holy Spirit, we honor you. Hallelujah. We bless your name, God. Hallelujah. Why don't you just lift up your hands and just begin to give him a thanks. Amen. Give him praise for he is worthy of it all. Hallelujah, Jesus. We have come to worship the Lord. We have come to worship the Lord.
Press into the presence of God. I know we're tired, it's been a long day, but I want to encourage you. Don't come and waste your time sitting around. Come and press into the presence of God. And as we sing this chorus one more time, give it a little bit of a more push. Press into His presence because God wants to bless you this night. Before you go home, He wants to touch you and He wants to bless you. But we need to do our part and we need to press into the presence of God. Shall we do that tonight? Can we do that tonight? Hallelujah.
Worship you in spirit and in truth, so that we can come to draw near unto you, God, so that you will draw near unto us. Thank you for your faithfulness. We acknowledge your presence in this place, for without your presence, our worship is in vain. Without you, Jesus, we can do absolutely nothing. Without you, Holy Spirit, we cannot do anything. Thank you. Thank you for gracing us with your presence. For the psalmist writes that in your presence, there is a fullness of joy. There is a peace that passeth all understanding. Even when it doesn't make sense, even when everything is falling apart around us, Father, we hold on to the hope that we have in you. For we know, God, that when you promise, you will fulfill it. And we come to worship. And if there is no other reason, simply this: because you're worthy of our praise. Because you are worthy of our praise. I say again, it's because you are worthy of our praise. Meaning, God, you don't need to entertain us, you don't need to do anything, but simply because you are good, you are worthy of our praise. And we come here tonight to give you all the glory and honor that you deserve. Father, you know that we are people who are not perfect. No matter how hard we try, we often stumble, we fail, we make mistakes. And so tonight, on behalf of your church, God, we humbly come before you and ask, God, would you forgive us? Forgive us of our sins. Forgive us of our transgressions. Forgive us, God, of our trespasses. Forgive us, God, of the things that are in our hearts and in our minds. And although our brothers and sisters can't see, it is not hidden from you, God. And your word teaches that the heart above all things is the most deceitful. Who can search it but you, God? We humble ourselves and we ask you, God, search our hearts. Try our spirits. Search us, God, and cleanse us and purify us from any unrighteousness, God, any unholy thoughts, any wickedness, God, that is within our hearts, that is within our minds. Father, we pray for the regeneration power of the Holy Spirit to cleanse us once and for all. God, that you will remove everything that has become an obstacle in our service to you, oh God. But as we humble ourselves, God,
Create within us a clean heart. Renew a right spirit within us. And don't ever take the joy of your salvation away from us. Don't ever take your Holy Spirit from us, God. As we celebrate and commemorate this Pentecostal day, we remember the gift of the Holy Spirit, who is our helper. And we pray, God, you can take away anything else, but don't ever take your spirit from us. Fill us with the power of your Spirit. Baptize us with the power of your Spirit. Fall upon us, God. For we need you, Father, in this season and in this time, God. When many will fall away from the faith, God, we stand firm in our faith, but we cannot do it alone. We need you, Holy Spirit. Fill our lives, not just on Sundays and Wednesdays, but every day of our lives, God. Fill us with the power to live a life that is worthy of your calling, God. Lord, you know every need that is represented in this house. We pray and we lift it up to you. Your will be done and not ours. And we pray, God, whatever it is, whether it's a house, whether it's a job, whether it's a car, whether it's a long lost relative who needs to come back to the faith, maybe it's a healing, whatever it is, God, we pray right now in the name of Jesus. The name of Jesus, that every knee shall bow and every tongue shall confess the name that is above all names, the name of Jesus, whom you have given all authority in heaven and earth, in the name of Jesus. May you do it according to your will. Bless your people. Touch us today. Those who are visiting as well, God, bless them, God. Those who are new to this kind of service and this kind of worship, Holy Spirit, break through and touch them. Let them know your presence, God. Reveal to them your will, oh Lord. And at the end of the day, God, when all is said and done, to you be all the glory. Not unto us, Lord. Never unto us, but to you be all the glory, Father. Bless our service tonight. Bless your servant who will bring forth your word tonight. We pray for a mighty anointing over him as he speaks. May he speak under your authority and under the power that you have given, God, to equip us as preachers and teachers of your word. Bless your church when we hear. May we hear as a wise person. May our hearts be good soil, God, so that the seed of your word will fall on it and grow deep roots and bring forth good fruit that will bring you glory and honor. Bless your worship team, God. It's not an easy task, but we pray, God, that you will anoint them, continue to set them on fire for you, oh God, to utilize their gifts, oh God, for your glory and for your honor, God. I pray that you will be with them, God. Every time they leave, Father, your spirit go before them. Bless us this evening, God. Thank you for your presence. Thank you for your joy. Thank you for everything. We believe it and we leave it in your capable hands. In the mighty name of Jesus. And everybody shout. Hallelujah. Bring the clap off. It's a simple flat song, a song that says, I don't know what you came to do. And I want to sing that tonight, and I want you to just, turn to your neighbors and tell them, I don't know what you came to do. Did you come to sit down and look around? Did you come to see what the pastor's wearing tonight? I don't know what you came to do, but I want to praise the Lord. Turn to your neighbor. I don't know what you came to do, but I want to praise the Lord. I don't know what you came to do, but I want to praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sing, I don't know what you came to do, but I want to praise the Lord.
man may lalo. It's good to be in the house of the Lord, say amen. Yeah, tell me later to Hawaii, but I will tell you if you want to go over my wallet. So, to Hawaii, oh, yeah. You don't fight till you tell, yeah, or if I'm young, I have my tour, or you see the guy in the tower, or the chance of Hawaii, the tour, the tour. 5 minutes ya oi mo le tua e ai se tau e se kalesia pos 5 au au le tua e tau ya tu oi ya o mana lola o ino tu spaia e si ya tu le na tia foa le o le na te tali ina a fa mai fo ila a fa ilo fo ai malo loto mani e fa ia malo loto fia ah o le tangata fia fa ile fo ai e ato tolo na loto i mele fa Mera nai whamano si atu ia te oe, maua loto fia pia, aua te popole fue isi ngā mea o whapopole ina i oe, ai e lafo malau mauti no, e le aise mea whamatai, le tua say man, ai whamambia le tua tofu ai nei po, all of you are tuning in, God bless you, there's a link below that you will be able to click on and give online. Thank you for partnering with us in our giving, we pray that God will bless you. Lavanole whamamole, Suti akono ya sula na te saulia se talo o tato fua. Hallelujah. Thank you, Jesus.
After to tato worship team, it's a team tato Sabrina, really for if happy. Get to Bell from the Miami to Malo level from Lucy, yeah. If happy fatalo fatu. The tato Ecclesia Nipo. Malo level from Lucy, amen. From tato mafuta from Nipo, to low Lua tato Sabrina. Yeah, Tom 5 double blessing I am auto, amen. My Lucy now when I tour my Lucy. I will find to Tato Garcia. This is for Eliso, my mom, my Luna Tato livestream, Nipo. Atalo Fatu, the Swafa Manu, my Lord, Eliso. Greetings in the name of Jesus to our church tonight. Those of you who are tuning in, welcome to our evening service this Sunday. We pray for God's blessing as you join us online and as we worship together and get ready to hear His word tonight. Kapitopo is fatalofa, ise wo finasis may measo. Na toto fatalofa to mate oi. Mese fuyo tato mafuta malesu oi. Mefao, ya vitos, ya fuya, fatua yasamai. Ya mabushi sai, ya sui faule tato kalesi sai. Ya mafufu fuya hainasa. Tamugi for the weekend, and the one of the Noah, Tato Mafuta Yaso, Nataleo for two of the feeling of Tato Mafuta, Taile Tuho, Yato for the slow feeling, to fool my and say that. Na nei lenga tai leo lo tato mafuta foi ma tai le tu o mau sa noa man sina fe fe au foi ya talanga nei po ya aftai wa fa noa ina foi taimi tato te mafuta nei po ya ole vi inga fa foi le tua say man wa va noa fa ya le tua ele fa fu sei a o meo o mana silfia le tua ya paul mea ya o mai avel vi inga le tua mea uma tato te fire ya ole key level ngas, amen. That's the goal, is that God gets all the glory and the honor. Fa taile tua ono nei fo ya no tu ina tu ai fo ila na au na nei po ya ma fai ona tu la ia fo ya o ale fo fo ina o ole tua. Be on tam fai to time sola ya. Ole brother-in-law le ale tina ya fa puna. Ya ole wo lo le no fo nei le uso fa puna ya sa pai. Sa ia fo time wa sola sa tato mafutai. Also e fua mai pelti nai ai whaftai le tua le foi o lo whaonga ina foi o la ua ia na ua o langa foi I tato Ecclesia Oceanside ia ma e vava aia tu lava le whaonga ina o le tua ma lo lava ngā lue I ngā venga le tua o se whaasolo le o saunia foi le Ecclesia ia mo o lua nei foi po le ngata I leo tato whaiwhi hawasiasi foi o lo iai ia Mato te whamanuia atua ia te oe, mawhatino ai whiole alofa I le nei aso. Midway, why don't we put our hands together and just welcome them? Amen. Hallelujah. Ai lava. Ia, ai o te loa la le toe umi na ua. O le taimi tā ua lea, o le taimi o le upo le tua. Mai pe un tam whai atu ia ele te ele lava sa whamtalanga. O le atu lava le whai la ungai pūle lava ia. Pe fai sanga mo limau, pe fai foi se specialty na ia e pule lava la o el po nei, fa malo se foi ai tato nei po, ia a wa ia tia o le ava mal fa alo, o stu ina to el tato pula nei po, il es sunga el fai fe au, ia vito levo. Can you say praise the Lord? Can you say praise the Lord? Via le li I le nei tu la fiafi. O le agaga whaftai. I le nei fiafi le sunga le whawhengainga. Ma le whatua mese le malu le kālesia. O le fui nei ava noa baualunga. Whaftai fo I le tua. Ia ona o le whaamanuianga. Ia le ngata fo I le whaunga. I tono o le kālesia. Ia maise fo I o tātou tangata au auna le li. Ai le I o le upo le atua. Ia si tu atu le tina le aiga. Se faiso na mori mau. Ile le lei mana mata go fio le atua. Can you say amen? Ia whaloalo tu atu le tina le aiga e.
Praise the Lord. Praise the Lord, church. If you have been set free by the blood of Jesus, let me hear an amen. Oh, come on. There's a lot of you on this side. If you have been set free by the blood of Jesus, let me hear an amen. If you have been set free by the blood of Jesus, let me hear an amen. If you have been set free by the blood of Jesus, let me hear an amen. Praise God, praise God. Mumulawa si inga mapatay le atua. Lona lopa, lona ngalea te mato, mato malanga. For someone special to my heart. Fatalo fatifoi le ono le atua ya Matt, First Lady Angel. Mesi le mamalu tato e kalisia here midway. Amen. Amen. I was going to do a roll call because I think I only see one niece here. Good job, Olo. And all those who are tuning in, the Mulivite clan, I'll deal with you after. Praise God. Praise God. I won't take up much time before he brings forth the word. I'd like to thank you, Lekalesia Midway, for Tomata Ata Ata, just loving us as the love that was shown to my family. As they were planning this, the children of Philly and Puna planning this 1 year celebration, everything was in place, everything was set. And I get a call last week. Mata'ava said, Auntie, we're not going to a restaurant. We're going to cook. I said, oh, Mata'ava, who's going to cook? Because I don't cook. Lawalu Puna, she's a cook. My sister left, she's a cook. And the two sisters I brought with me, they don't cook. Don't worry. The church is going to help us. But my heart was okay because I knew that Mata and her clan was going to be there to help us. And I thank you guys for your love. I thank you, church, for showing love to my sister's children. And I just pray that you guys keep them in prayer. Keep Ta'ava in prayer. Keep each other in prayer. It's all about praying for each other. You know, God's love is great. God's love is good. He will show up and show out. A couple years ago, almost 5 years, this November, I was diagnosed with breast cancer. I am standing here today because of the grace of God. Because of the grace of God and the power of prayer. Not only my family, but my church, everyone that was praying for me whispered my name in prayer, and I am still here. And so, if God gave me the second chance, I need it for something. I needed to spread his love, tell his story, because my story is still being written, hasn't said end. And I say this all the time to my kids, my children. I have 4 grown children, 3 boys and 1 girl. And I say it to them and my nieces and nephew, all as my witness. When we were born, God already knew the day you're coming home. So everything that's happened in my life was already in his plan. And it could be the test of my faith, or the test of my husband's faith, or the test of your children's faith. But God is searching here. Your heart. Your heart. If your heart is not aligned with God, your prayer is right here. Your praise is right here. Not through the roof. Because your heart has to be aligned with God. Amen, church? Psalms 37:4. Delight yourself in the Lord, and he will give you what? The desire of your what? Your heart. So if your heart is not aligned with him, everything you do for nothing. I tuned out my husband, this guy. I tuned out my children. I tuned out my mom, everything out to get this heart right with God. To get this heart so that he knows
I mean business. He means business. He's searching my heart to see where I am in my faith, see where I am in my walk. Because if this is not aligned with God, your prayers, Lord help me, Lord heal me, then it just stops right here. Because what you speak is from your heart. When you say from your heart, you got to walk it. You got to talk it, like Pastor Sunday School this morning. Church, the devil is not going to those people out there because he's already won them. He's coming in our churches. And if your faith is not strong, but stand firm in your faith. Stand firm in his word and just give it all to God. Once you give it all to God, let it go. Don't, like Pastor Matt this morning in Sunday School, don't doubt it. Doubt it here, comes here, prayers falls right back down. But give it all. I love you, Midway. Love you, worship team and the band. Awesome spirit that was filled this house this morning and a few minutes ago. Let's go. Keep holding on. Don't let go of what you know. Don't let go of what you believe. Don't let go of who he is in your life. Hold on. Change is coming. Hold on. God is coming soon. But if your heart is not set, you know where you're going. Amen? If your heart, honey, I think I'm going to preach. If your heart is not set, just know where you're going. You got to confess it from here. Believe it in this heart and give it all to God. In Jesus' name, amen. Just one more thing. I don't sing, so sorry. That was one thing I wasn't blessed with. I don't sing, I don't cook, but I praise God. Hallelujah. Can you say amen? It was not an easy thing for me and the kids. Amen. Sometimes we doubt. We ain't not to it. Yele belatu. Le tua balona finaka. Te faia se va venga mo tangata. O lo tu watu lo na lo tu watu tua i leli. Vi ia le li le nei tai au. Le nei afiaf. Pe mai le tala se tasi fai lau. Your smile is more better than $1 million. Pe mai o lo ata palo mata fia fia. E sili atu. Lo le bilionga tala. Can you say it, man? O te tali tonu le nea fiafi. Tua sidi lau le lei o tonu le nea fiafi. Ona o tau fōlinga ata. Le vi ai le tua i le nea fiafi. Whaftai atua i le te māwha. Ngā luenga le sunga ya me, ya matina, ya angel. It's a blessing to be here. This is my second time standing behind this pulpit. O le longa lua leo no tula i atu. Fola le upu whawina le tua. Lua afes full marfa. Sa whaiele Samon district, the first one. Then we came to that Samon district, me and my wife. Ya sa ma nofo fo i le uso tua fine ya puna ma. O fili, ya o se bafutanga mata ngofie. Sa le yeise manatu, e tu la i le nasu. Ya sa usau mala utofi ya wao. Mala e ka le sia matou i o se sai. E whai mai le sunga whawhenga ya popea. Sa uni o e lau. Na lea sa ula unga i le nātai au. I le alofa ma le anga le lei o le tua. Sa ula unga i le asa nao te mana tua. Sa au whapea e ai o le mea e sau le isaia le 5:5. Amen. O le mea sau fafo lo mutu se tulo. E oti ele tagata. To e ola ele tagata. The words that you speak will kill somebody and will save somebody. Sa au wha maalosi e le aso e na. Sa au nofo mawhau le aso o le aso Pentecost. Po le asa o mata upu o te fia wha maalosi ai le nea fiafi. Ai sa au nofo ma wha longo le la unga le tama wha le nganga i nei taia.
A ua lewa na sauni ai lau mafta. O le salamo le se lau lua sumatasi. Whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo fisosoan. O lo fisosoan. E mai ai o vale. E rei asi se tātou te oe. Na o le tua e fisosoan I ate oe. Sa wha matala ina le ta mawhale ngā. Wha pe o umana whaie. Sunga ia mea lau la unga. La unga le tae au. O te fia wha maalosi e nia fia. A whaila wa e misi le tae au. Ia wa e misi wha mani au. Can you say amen? Ai whaafitai le rea fiafi. Ua maua le rea awano. Whaafitai fwoi ua maafuta ma tina whai whi au. Ia whinau. Di ia le le. Ia ma le nisi o alo tātou maafuta. Whaafitai le rea fiafi. Whai tātou maafuta whaatasi. Ia la tātou wōle le upua le tua. Can you say amen? So e mai tātou le tusi nao luka. Hallelujah. O te tai tonu a tātou whaitau wina so o le nei whaata oto. Ai auto e toe fia wha manatu I ate oe le au ngā mara tā ua. O le upu wha wina le tua. Luka ngā sifuru mai lima, Luke 15. Nā tātou whaitau na nai whai upu nā sifuru mai fitu. Ma le sifuru mai valu wha Samoa, wha mole. Luka sifuru mai lima. Nā tātou whaitau mai le whai upu sifuru mai fitu. Ia ma le sifuru mai valu. A whai o moa, can you say amen? Ia. Mate lai. Amen. O nā tamai ai le o ia. Ua whape ane. E le to a tele ea au au nā lo tama. Ua whaulai o la tau aritu. Ua tutoe. A o au. O te bate lai. O le a o tu lai malu I lo tama. O te whai atu ia te ia. Lo tama. Ua o a gasala. Leo le langi. A toa mauru. Can you say amen? O se upu whamalosi. Le tato mafutanga le rea fiafi. A me se wholo tagata au au na le li. Le whapea le whamata le bata upu le rea fiafi. I loa e oe oe. I loa e oe oe. Know yourself. Can you say amen? O te I loa le sunga le whawhengai ngā ia me. Malo na whatua. I know that. Mga le whaife au. Tonu o le kālesia. Whaife au whawhengai ngā le kālesia midway. Malo la ua tau sia le whi au mana ngā lue ngā le tua. Te I loa le sunga le whaife au ia iuni. Malo na whaitua o la ua lo sosoani. Le whi au mana ngā lue ngā le tua. A le wha losi le nea fiafi. Ia I loa e oe oe. Meo te whaftai ai le kāle sia I nei. Tō tele tagata mātua. O tau o le whautua po le tō whāma mao. I le whi au mare ngā lue ngā le tua. E te loa fo ila e oe lau tūlanga. I tō tonu le whi au mare ngā lue ngā le tua. Ia I loa e oe oe. Know who you are. Na whai maila ia le upula tato whaito. O tato I loa le tala. I le wii wha mai maua. Malona tama. Ai maise lo na uso matua. E toa tolu tangata o te fia wha losi ai. I le upua le tua I le nea fiafi. A wai ta tauan tato I loa tato tangata au auna I le li. A le tato whalongolongo a nei tai ao. I le anganga pa ia. E whesoa soani I ate oe. O se mea te alu iai e iai le anganga pa ia. E fia tū lata le anganga pa ia I ate oe. E le fia tū mamao. E whape nā le tangata au auna mai loa ia ia. Whape nā le tangata tali tonu I le tua. O lo la ta lata mai le nganga pa ia. Fio soani I ate oe. Whai mai una ua manao le hui e alu. I lona tama. Ma au mai le vahenga lona olo. Sa whaia le tama mea na manao I le tari. Sa whaia le tama. Le mai sa vai lua tutusa.
ele tamai le oa. Tātou i loa le tala sa alu le atali i wha mai mau. Sa alu le atali po whea nei. Mea sa alu wai le atali ua wha mai mawai le tele le olo. Ai wha mai ina ua onge le nuu sa ia le atali. Alu atua ia ma le oa i sa ia te ia. Le ua tātou wo mai ai ina ua vai le atali ua le aise mea o tutoe ia te ia. Ua le aise mea mawhai o na mapu iai lo le tagata. Ua I loa le atali ua mawhatia ma tinga ina lo le tagata. He knows there's no way for him to go somewhere else, seeking for help. But that was the only person, was himself. Ana whamele upu lea, ua ata mai o ia. Ua I loa lava e ia e ta tau o na whaise suinga, I lona tagata. Ua I loa le ina tali, o la ela o me whainei, a le tele a rek. Tele o mea ai o lo ta maa. Tele o na au auna. E tele tagata o loo, whaia mele lei tonu le maopta o lona tama. A o ia ua mate lai. Ua mana o mia se fsoswai. Whai mai ua I loa le natali, le mea te tau o whai. Whai mai sa, a ta mai o ia ma ua manatu ai o le ato e foi, I lona tama. Lona lua na o le tama. O te tali tonu e lea yasi se o tato e whai whanau. E lea lofa I tato whanau. Po whea mea anu e le tamai titi. O le tatalo a le tamama tina. Po whaafo I a bio o tamai ti e whai. O le tatalo a le tamama tina. O te mana tua le temi sa o a wese ai mai Samoa. Uma le aonga I Samoana le afe valus fulu. Iwa se lau valus fulu ma le whasa au sao le aonga. Nei nei. Ma le tala le tama ia te au matina. Pito mua mua le tua. E le mawhai o na whaagaloina e le tama matina oe. A wa o loo mana tua mai pe tātou I le tāsanga. Lo mana tua mai pe tātou ina ia maua e tātou e o langa manui. Whai mai sa wa ai mamao le tama ua latu lo nātali. Ua toi fo I atu. Ale o e tātou te loa le tala le upua le atua. Whai mai sa e lei nofo le tama. Sa tu I lunga le tama. Ma ua wa ai mamao atu I so nātali. Whai mai sa ta mohe le tama. Ele sa vali le tama. Alanga wa iai le lagonga ia te ia o ia lama. E ta tau o na whaia le fofole. Whai mai sa ta moe le tama. Ua opo mai lo nātali. Ma ua whai atu ia na au auna au mai se ofu. E pito sili. E pito sili. Wina le ofu e tā ua se ofu. E tua lau te lema mata ngofie. Au mai se ofu e pito sili. Ai le gata le au mai di se vai. Au mai ma se mama e tui lo na lima. O le tama ua iei le nganga whaamangalo. O le tama ua iei le nganga alofa I lo nātali. Ua I loa le tama o lo nātali I lea. Whai mai sale I loa. A lea ua toe maua mai. Sa oti lea ua toe ola mai. I loa e oe oe. Know who you are. I know myself, but you don't know how myself. Can you say amen? E tau ana tātou I loa tātou tagata. E tau fo ana tātou I loa Yesu Keriso. Amen. O le tagata tā ua le nāna tātou whalolongo ai. Ta mā le alo ma le nganga pa ia. E tau ana tātou I loa ma wha maoni. E moni ma wha maoni. E moni ma wha maoni. Whai mai e yeise unga li ina mai California. Ma sana whanau e tōtolo. Malanga mai nunga I Washington e nei. Mole manuia fo I lona ai. Au le whaife au ma le whaitua ma lana whana. Nau mai la ia ngā lulua e tonu le au ma le ngā lua ngā tua. Le loa le tagata ia. Au sa ola mai me tonu le kale sia le tātou te ia. E sa, whai mai whai sa le ula ula, can you say amen? E sa le iwu. E sa le siwa, can you say amen? O le o langa ngā sa uola mai ai. Yo, e wha sa umage mea. A o le tātou la ngona, I lo tagata I ona. A I loa e oe oe.
Ele mawhainga e tango iai. Can you say amen? Ele se mea, ele se pai la le. Ale tagata ale lotu po se. O le mea na oe. Ane le winga lo tala le tau whamatala le te unga ali ila. O le malosi la e. Ele o le pingo. Tato whalongo. Sa pingo. Can you say amen? Ia ele o ni mea whapena. Ta yo mai loa ma futa nei nei. La lulu e fia fia. Yo ma fatia ale ma fau tina. O le whalonga tau whanau. Can you say amen? Wale le leina ma fau tina. O le tele o le bewa. Wala au mai losi o na tamalan malo. I kongul malo. Wala au mam. La motu. Fai mai mea langa tina. Se whalonga kakele o uso mo kufafi. Fai mai lo le tama I lo na tina. Mam. O le maangai ai o le mea ka o le clear water. O lo ngai ngai Washington. A matua o le ngari e le leva. Mai po tua o masi. Ia ai la tama sau ta fao yo na matua. Ai o le mea na lo tama na. Mai mam, maangai ai o le mea ka o le clear water. Me mea na tina. Ea, e fa fea. Nei, halu iai. Ke va ai ale le lei man ba togo fia. Mas mandato al tina, ia ora pe anu po se vai clear inu le ia ma fa te nu sei ba. Po se vai tu lo anu ta ele ai, tu fa fo el baros. Que nu sei ba. Anu alu afa pe sia le la wan. Ya e oso ba le fa au fa ya ku lo to lo. Fa tua, e ke lo le clear one. A me tina le ai. Ele lo el clear water o casino ga ke Washington. Que nu sei ba. O ke lo le ki ga. Mai ia makua kākou. Ele fia kasino. Can you say amen? Ele kau foi kako kui ngau kasino. Awal menga e oso mai ele angsala. Can you say amen? E ngofo lo ski ngā pa. So le pa ula ke le shoka. Le ia I loa e oi. Ai aru kasino, ia I loa aru kasino. Can you say amen? Risi kaimi o tu lo la e fa kasino California. Ia tele ata ngata le kale sia e o ai. E fa ko la boko fai kasino. El pafei lá. Can you say amen? Olha pafei lá. Olha excuse, olha pafei lá. Olha fa balossi le leta o. Ia I loa, oi. Ai anu casino, ia anu pafei. Can you say amen? Au ole anu me aka sala il tagata. Ai anu le me te loa e manui ai oi. Can you say amen? Olha te unu ngala ia. Tato wo ia I loa oi lo tagata au ona le. Olo va ai mai foi le lalo la. Aua e mai tau mai o tātou tagata. O te mana tua au ta lia le whaotanga. O e whai o au wā ma uso. A le ngai te nai tonu o lo ainga. O kako loa, ai poko e valea. O upu ai o la fo mai. Anu fo le sunga amiko lok pak. Tia nu sei me. E o man mako ainga loka ikia. Saman vali au lok pak. Ke alu ai ya. Ya e whai ya. Le whamanguyanga ia le tua tagata. Ai loa e oi. O le whai go fia ia lo fia. Au man gadwa. Awa ke alu fue. Sa ini fua le o langa lus tagata. Sue fua lus tagata. Amen. Sue he oi. Ale leia oi. Vi ia le li. E o fue le tato mai le vi. Ia le tua. Le tato mo mai to tolu le fale o le tua. Ma ave lau vi inga. O lau tala le whai mako e kale sia. Ai sau te vi. E kaure pa mua ku I lau vi inga. Can you say amen? Kaure pa mua ku kai le vi inga whaka. E vi ia oe le tua. Awa nei loe oi. You know yourself. Vi oe le tua. Awa le ma nei a tele le. Pa ma losi a ta mawhane ha. I le nganga pa I o le tagata e pai mai. Le ma aia le se swinga. I lo tagata au auna. O le atali e whai mai maua. Ma le ta maa ua toa alofa I lo na te. A le tamalon tolu le ulu matua. Tātou te loa tala. Whai mai ua sau mai tua le vao. Ua le fia. Ua iei le manatu ua tu lafo ina lona tagata. E lona tamaa. E ei te mea o ai tātou whanau whapena. E vai mai le si tama oka. E si e le kigarisi, e si e le kamarisi. Know yourself, can you say amen? Si I whakasi umalau whagau. Amen. E iske mi e whamei o kwa alofa whapiko o kiga. All our kids are the same. Can you say amen? E ta tau o na tutusa uma.
tātou whanau. Ai loa le tamama tilalo na tūlanga. Te wa aia le whaamanuianga i to tonu o lau ainga. Te wa aia le lei o le tua. Te wa aia le whaamahoni o le tua. E le tūla fua ina o tātou tangata. I le tua. Au wawa ai mai le uso matua. Ua whaile pāki ma mea ua whaia le tama. Whisiri ngia. Ua whisiri ngia e le nei uso. O le hale mea le ua tupu. Ai whai mai le au auna. Lea ua fasi e lau tama le povi. Ua whai ai le fia fia. Ona o lo uso sa le iloha. Lea ua toi maua mai. O lo uso sa oti. A le ua toi ola mai. Sa le fia fia le uso matua. Aua, o te tali tonu e alu le uso matua e tua le vau e whai le garuenga. Ma whai a mea uma. Ma mai le uso matua. Ta mā, e le aise mea e te polo hai mai a te au. O te le whai. Ua o whai a nei mea uma. A rau vai atu e siri lau alofa. I lau atali i lai titi. I loa le leia ta mā lona tūlanga. Loa leia le ta mā, mai le ta mā i lona atali. Lo watali i o mea umaya. O mea na oe. Vai ai le loto ale tama. Ua tuai au mailo na tali i lai titi. Ma tuai a pongi mailo na tali i lai titi. Ua i loa le tama lona tūlanga i te tonu lona aika. Ua whai atu ai lona tali ma tua san. O mea umaya. O le asisi mea tupu mai. O mea umaya. O le oloa ma mea uma. O oe ia. Vai ai le alofa whamaoni ta mai lona atali matua. Ma natu le atali matua ua tūla fo ina ia. A olo i pipi i mea le alofa le ta mai lana whana. E le ai a tātou ele mana oe. Wha le tonu tātou whana. E o fo i tonu o lo a inga. Tonu tama tasi tene ia ia le tama. E si a whalonga. E le whalongo. Can you say amen? Pai mai tātou o le mamo e luri le ai o le whalonga ai. Ele ai foi, o kele foi se au au foi na luenga le tua. I lato walo ma whanau. E kupu ai foi me, kenu sei me. Ona o le tangata ele o iloa ma mauti noa ia. A pia na wha maa losi le nei a fia. Ia iloa, oi. Iloa e a ua. Ina ua awha tia le bato a inga pia tali roa. Sa ese so la goga. Pia na tali roa. Sa au le toi mana o toi alu le lotu. O mai ma fau nga ua. Le aise atua. Kenu sei me. Ai pia le tano atu le tina. Sa tu ese a ia mato. Ai sa alua ia le potu. I can hear her 2, 3 in the morning pray. Au sa uni e whainga ruenga. Tatalo. Fo i mai le ainga. Tatalo. Ona o le tina ua mana e tu watu lona loto i le atua. She know herself. Wai loa e ia. E le aise isi e whaia se wha malo longa i ate ia. Wana o Yesu te wisu. Ele mawhai e au, ele mawhai e lau whanau. Ele mawhai e le whaiwhi au. Po le whaitua le kāresia. Po le kāresia. O oe lama. E whai e oe le kāruenga i ate. A o tu ese e ia mātou. E mai sa halua ia. I lona mauti noa ma lona whātua tua. E tali mai le atua i lona mana. Ale ua tali le atua. Ale ua whaamanuhia le atua. Whapena to tonu o lo tangata au ouna le. Sometimes we doubt God. A pia wha losi le tamā whale nganga le tai au. Po ata to mea whai o lo la talata mai pia. Whatever we do, the Spirit of the Lord is still there. Doesn't matter where we go. Au le tua e wha maoni. Na te le tu la fua ina oe ma. O lo o lofa mai pia i ate oe. Awa o ia o le tua wha maoni. O le tua siri esi. O le nei afiafi o se afiafi. Ia te au ia mata go fia. I lo ua ranga au auna le li i le o mai le nei tai au ma le nei asu. A toa le mafutanga i le tua. Au matu le lotu le tai au. Fea tu lo watali. Tu lo ia lo watali. Ila o orisi me piki malisi o kani. Ia orisi o kani ku lo e gofo ga i nei. Ia ele i o ia se.
e vi ia le li e mo wala no ma futa me jo a kali le titi le ngai no fa na u pio tano atu e te mie e fai ele loto al tama titi. But we as parents, we always pray. O oe maha ua tamama ti nā ro iei tātou whanau o whea lava ialu rai tama titi lo tātou ta talo ina ia whamanuia tātou whanau. Sometimes we too pride for our kids. I had that moment one time. I was so proud of my daughter making it to the Air Force. So proud. And I didn't know God say to me, son, come down. E te mie, ho mai a tātou le, bimita. Amen. I was so proud because the way she went in and the job that she's doing. Sa ho ai le bimita ya te au, pa pēla if, wale eise manatu le tua listing. Amen. I was lost. But my daughter, we protect her like a princess. Her three brothers, she never dated school. When she was in high school, she never. But God got different ways for our kids. But when she went in first year, I was shocked. But God showed me the way. Ole manatu le tagata, ole manatu leo, ole atua. Olo mimita fo ilo wa fine, ole manatu leo. So God teach me something. Saulalo ave le tua le vi inga marfafitai. E te mie, e halu ale teina ia failona malos. Failona fia fia. Malele iloa lo tatalo pere ta mama tina. I'm a proud grandpa from her. Can you say amen? E taule fa matala atu. A ua tupu le bela sa taya ulisima. I know it was her because I want to walk her on the aisle. Can you say amen? But God showed me the way. Ele te mi. Ole atua. E te mi o mai a tātou te mi whapena. E te mi o mai a tātou te mi o la ngona. Le ai. E ma whai e lo malos. Alo e ila gaga o le atua. O le atua e so swani atua. I te mi whapena. It was a whole different situation, but God make everything smooth. It's a perfect family. We're not perfect. Can you say amen? We always have ups and downs. But if we ialeli, lo tātou I loa, tātou tagata au auna leli, a I loa oi, whamanuia oi le tua. Pena nei whamalosi le nei I fia. I le atali I wii, ma le tamā, ma lona atali I matua. Le tau oto atu le nei a fiafi. Le I loa le tamā lona tūlanga. I lana whana. E loa fo I le whanau lato tūlanga I lona lato tamā. A le nei a fiafi le whamalosi le nā moe ma. Awange e alu clear water. Can you say amen? Ia tātou o le clear water o le suke riso. Rā te whamanuia ia te oi. Ia e loa e oi. Can you say amen? Know where you do, whatever you do, God's always there for you and me. E te mi tātou te pa uai. Am whai le tua on toi whātū mai tātou. Te le wanga lia o tātou vai o pa u. Can you say amen? Te le wanga lia o tātou vai o whare tonu. E ofo iai whai whi au. Can you say amen? E ofo i o mātou tangata au auna le li. Lo o tau mātou tau mawhai. Ina ia awane mātou pa u. Ia maua i mātou le whaunga mai le tua. Maua i mātou le mana mai le tua. E whai ai pēa lona whinagang. Whaftai le tua. I le sunga le whawhengainga mai tina lo iai se whaaliga. Lo iai se whaaliga i to tonu o le kālesia. Au sau mata yata ia. That is a vision for this church. E tū le vision lea. E ai loa oi. E le mawhaina tū le whaaliga. E tū mamau mai tangata. Ai tū le whaaliga ne mai le tua I lana au auna. Te wa aia le whamanuianga le tua tonu se au maranga luenga le tua.
Maltua ale sita mau. Yo uso brother-in-law fit. Tell me umai pole ale. Au sau isi tell me le lotu. E fa sau sau ale kamaya. Ki ngaka ka. Kau fa sau sau ale le ngau fo. Ka ku fili. La me fa sau se. Pene manga o fa le kongu se me. Pole ale pi ola kiki. Sa wa fili ko fa sau sau fa. O ngare kanga ka lo lo au ngai le. O sta mai fia au ngai le. O si tai au tu lo ke ala mai wa vela le ki. E tau le, it's the man that served Lord, it had the heart. E whamanuia iai le tua. E tau fo ia nei loa e tātou lo tātou au auna le li. Ina iai loa o le tua e whamau. E o ai mea o le whale o whaisākone. Ke le ropo le alma mau e sau ai, e sau afi le whaime. Mea le loa tangata e toa le loto o le whai au mana ngā le tua. Mana o mi ai tangata whapena i le kālesia. O te loa le kālesia nei e toa o maloto. Lo mana o ia o le whaeringa lea. O te lo mātou ta talo mai fo. Ina ia tau nuu le wha moe moe. E le mawhaia stangata to tasi a le nganga o le tua. E wheso soani le wha moe moe. Tai tonu o lo o tātou manao. E tupu le wha au mana ngā ruenga le tua. Aua tātou nofo nofo. Tātou ngā lulue mawhaia le wha au mana ngā ruenga le tua. Know yourself, then you will see the blessing of the Lord. Le wha manuia le tua. Le tātou maftanga le nefia. Whaftai atu le stama wharengaga matina, ma malu lasi o le kālesia, mo le nei a manoa maualuga. Ai nei wha umaina lo lau o te whia usu al pese. Can you say amen? O au ere skaka pese. A pe o fo whia pese le whiafi. Le ma malu o le tua. Can you say amen? You feel the Holy Spirit. Ke wa aia le ma malu o le tua. Sometimes we come to think, oh, le aia se mea I. Anga le se mea I, o oe lama. Can you say amen? Anga le moa e oe anganga pa ia oe lama. Ele le anganga pa ia oe lama le e mamao mai a oe. A le anganga pa ia lo tu lata mai pea. Ia tātou tangata. A tātou whamana tuina le nea le asa Pentecost. Te vi ia le tua. Lo tātou whamaoni pea ma whaia finagalo le tua. Le tātou wa aia la ia. Le lei a le mata rofi. Hallelujah. E ranga le leo mako aika. Pele no pele leingi leo le aika lea. Can you say amen? Au mako aika. Le leo. Le no por ka lengi le sau i le kure wa. E wanga le leo e ala kamfaya. Can you say amen? Pamaluia le tua i le nefia. I don't know why Jesus loves me. Hallelujah. I don't know why He cares for me. I don't know why He sacrificed His life. Oh, that I'm glad. I'm glad He did. Thank you, Jesus. Oh, I don't know why Jesus loves me. Hallelujah. I don't know why He cares for me. I don't know why He sacrificed His life. Oh, that I'm glad. I'm glad He did. Where would I be? Hallelujah. Where would I be if Jesus didn't love me? Thank you, Jesus. Hallelujah. Where would I be if Jesus didn't care for me? Where would I be if He had sacrificed His life? Oh, that I'm glad. I'm glad. Where would I be? Hallelujah. The honor to a child and of your feet. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Where would I be if Jesus didn't care? You know, when we first came into the church, I say this, and I don't care if it's 3 years later, I will still say it. Our children are going to come back home. All of our kids that we've been praying for and we feel like they're a lost cause right now, I want to tell you, they're coming back home.
Ye kako kalia kako fana. Kule ale o male o mai o male o mai. Awur kako ikaya. Alo lofa pea. Fahali pea le lofa le tua. Atono lisi le fala blame tone kale shele o mai kako fana. Na mai o mai oke. O mai fako. O mai guri. Ame kama fayo kanaka o lofa le tua. Itaona fatino tato lofa. Itato fana. I want to give up in Ofana. I want to give up in Ofana. Don't give up, parents. The prodigal son will come home. There's going to be a moment where they're going to sit down and say, you know what? I remember what grandma used to teach me. I remember what my mom used to teach me, because that's what the Bible says. As you train them up as a child, when they grow up, they will never depart. Even though they're lost, even though they're outside, one day it's going to click and they're going to come back and say, you know what my grandma used to say? Only Jesus. Only Jesus. And some of us, when we come to the faith, we forget we were once in that place before. We were once bad people. Nobody was born into this world perfect. No one was born into this world holding a Bible and an anointing oil. No, we were all born into sin. But praise God for His salvation. Praise God for His salvation. That's why, church, I love this story. Because the star of this story is not the prodigal son or the older son, it's the father. And that father represents God, who loves you and me while we were yet sinners. That key word is yet sinners. Because if God knows who we are, God knows who will reject Him. But while we were sinners, God still sent His Son for you and for me. Ole kuli shoka kofama. Ole ni fama o kuli do fali le rofa. We baba yo le kamale. Fa ka ile ko le ska masamo. Wa no foi mai. Ya wa lo fie po. Ah, we ko saula ya. Si o winga ngai ole o winga ngala la. Ai le se ka fa mai ya. Ele yo mai ka mai ki ya o ka mo ya ku le tama. Ka mo ya ko e opo ya te ele ka mo ya ko e fasi. Ai opo ya te ia. Fa mai ya mo ni o don't lose that love. Amen. I know some of you are tired. You've been praying. Don't give up on your children. Amen. Pray. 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 They're going to make mistakes. They're going to make decisions that might not make you proud. But continue to love them anyway. Amen. Pray them through. Show them the love of Jesus. I know I'm not gonna fahali wima fatino. I go on me maule sawai. Lamal ma okay. I want kuliso. Kakalo yai. Ole ala so ma ko sawa kalia pe ya soma. Ye fahali le lofo le tua. Tato tu like mine. Telefon na ba me va pe alo na le luele na pa yele mele. A usur pesele tu na tu fai o to ma tu masui o to fanau. Peo tam fai atu awole kusi for lima tato fana o tato matua o fai fe au mo tato fana. Amen. Ala so ne o tele pa au se isi o lenta o tele pa au foi tato fana ai lewo pa au atu matua tamanga tina ya pa tato tulai ya pa tato fama lusi ya pa tato fai se filina la so ne fatino le alofa le tua Tatalo, I told you a woman at Tatalo, I will give up, boy. So if I fall, that's what they Tatalo here, and I send me, I find a tie to her. There's so
mātou te mātou whanongoa o e whetalai le nei po. E te le mai whaulai o loa lofa mo le te meta. Loa lofa lava le wa ali tino mai le tua. Au iai pea mātou e ana sala. Aina e alofa pea mai ai mātou. Au ina mai ai loa pelo Yesu Keriso. E whai masui mo i mātou te mau ai. Le o le whawa mau. Au siri ai sea. Le ai se mātou e lei. Le ai se mātou a mio tonu. Ai whakatai le atua i loa lofa mai. I lo manatu mai ai mātou le tua. Le o mātou tutu ai le aso nei i lau whaolatanga. Le whaolatanga ne saunia mo i mātou. I le o se mātou le lei mo se mātou a via tonu. E ono lo lava lofa muti vale mo i mātou. Le nei aso mātou whalongo mo i lo ule tua. E te mita mau mātou manatu whasau sili ai le tua. Mātou whabea e mo sili mane nei mātou. Ai ngalo ai le whaolatanga ne saunia mo i mātou. Ona le whatino ina le o roa lofa istangata. Ai meisi o mātou whanau le tua. Le nei bōta mātou te whamau lalo i atu. Whamangalo mai le tua. Whamangalo mai le tua I se tau mawhainga vai. Se tau mawhainga le tua le tusa malofina ngalo. Ioe iei le nau ta inga tama. Ina ia whaola ina mātou whanau le tua. Ai a whai iei lama se awana se se. Ua mātou whaona ina le mei kōta ma. Ua mātou salangoma whape atu. Whamangalo mai le tua. Vende aso le tua, e toi whawhawina ai le tua. Le mātou commitment ia te oe o le mātou tatalo i aso uma o mātou whanau. O le alawa le tau mawhainga o le li o le neila o lange whasesea I lato. A o mātou tali tonu le mana o le swafa si siri o Yesu Keriso. E mawhai o na whasa o roto I nai lato. Lama ina lato roto ana na whaia. A o nei maua se file ule tua. Ai e toi tai mai tama. Toi tai mai o mātou whanau le tua. Ia te oe malofina ngalo le tua. So hani mai oe. Ilo mātou mai le tua. Tasi mai oe ana whaia. A mātou tuina atu o mātou whanau uma lava ia te oe le tua. Le tua ai. Whai lolo mamalu. Whai lo atu lo whasina malu. Whai lo atu lo fina ngalo malo lo whasi sili mo lato. Ina ia lato talia ina. Matu atu ato toa ato tangata ia te oe te. Tala voi le atua I nisi ua le ni mawhtanga mawhanau. A mea nei aso le atua. Le te toi whanau roma restore ai le relationship. A mātua mawhanau le atua. Mai e sosrani ai mātou. Ia maua le loto lofa. Le boto le ata mai ma le whautau tanga mai le rangi. Mātou te whesoso ai ai I o mātou whanau. Ia mātou to anga te talo. To anga whai talo upu le atua. Awa au I o mea tama. E ma whai of soso ai o mātou ona. Soso ai atu fōi a mātou whanau. Ia whai mātou ma whātaita inga lelei. Mea mātou te tau tala iai. Ia mātou savavali iai. Ia soswani mai e mātou le aso nei mātou.
Yailo famanianga tamai lumana o auna le yapi. Sahala mai yailo ukule le po tamai. Tu mauro faunga mai faunga ina pe o ia mala tida le tua o e malo fina malo le tua. Sila fia foi mana o tina tama le ai o mato tolu o mane fai. Ai fa to le fa malo no mai ya te. Fa maluia foi fa au le tua. Hallelujah, ngana luwe foi Oceanside tama ye faman via ye lato talo le tama faman via ye mato nei me omo mato wole mama watu ile swafa sili sili o Yesu Kristo. Amen. So ngati mo le tua sayatu tato ele lei la vale tua ele lei la vale tua hasta ile tua aí tele lupo le tua e fo ya sofa la lo falo so ile ka ele o kai e fo ale so mai ko ele lo fia lupo le tua hasta i fo che fatasi mai lipo io ma vuoi bisi ne fa non ya eu tau fai atu whamalosi a tātou o i le whausia i tātou whatua tua ai maisi o le tātou o langa au auna mo le tua malo le whina ngalo o le toile anga whawhatai o sunu whaifi au vito ma whatua whawhatai lava o kopone ni po ia o le talo lava ia i atu ma o le whamanihanga o le tua ai maisi o le whauma ia o wafo ele tau tua ino le tua ma whina ngalo i nga whaitua le langi me faman ka fo le tua si o tato kalesia i Oceanside Vista ya ma o lo talo tu pe o meu fera o meu le o meu o fin malo la bola tu ya o ma to talo tu foi ne ya le tua le per famalo lo tu tino asi si che na e faman mi sta mi foi to tabi tu foi no ma al famia yang leile tua fatalo mabia fa mabia foi a ina lo fa boli mai fo pese de kalesia ya o lo na la ina le tua ya ai pe una masaneta to kalesia ni tanto faise me le lei po au na le tua ya me le mala o 20 a kono fa mole ya sa uli fa le tanto kalesia baba ai lo loto lo ato ai lo autafa ai mo lo ato lo taoi ya ai seifa lele kupena ya me sawe ai se me le mo lo na le tua o tato lo le tua o la le pu ai aswe mo lo na le tua ya i hei fa ya tua tu tato ti ana ya tua tu la tu i ya ai se tato tu la mai sa va vani mai lu mai i ya mai fatalo fa foi ta fai fe au ya ai tu le moshenti me pese mai tanto pese tanto tu vai mai Possible.
Sui. Just a prayer of blessing to those who gave. Just to bless the offering tonight. Let us pray. Father God, give you glory, honor, and praise this evening, Father. Bless all those who have given into this, Father, for your glory. Not for us, Father, but for your glory. We ask for blessings upon this church today, Father. In your name, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. To live stream audience, to Kaya wala may ulo ay mati-mati may po yang lay tua au na fu po le tua sa fu lai ne po fai fu malosiana ni to oil sa lima fa ni ana ay fa man le time. Until next time, thanks for tuning in tonight. God bless you, and we pray that God's word will equip you and empower you to continue this journey, this spiritual journey with Jesus. But we'll see you next time in the name of Jesus. Amen.